Roh orang mukmin na geujak jingeuk-jingeuk. Jingeuk hana geupeugah lam kitab. Nyang na geupeugah 7 uroe 7 malam sabe geuwoe roh. Geujak kalon keuluwarga nyang geutinggalkan. Na teuingat geuh nyan, peue peulaku. Geudong lé cut kampung lagée sideh cit nyan. Zaidun alas suthi kamoe tu. Roh nyan lheueh bak geudong. Meusu geuwoe na. Teuma na adat ureuëng gampông jameun peue tika, tika reuham. Peue tika reuham? Peue tatanyong ureuëng muda mandum. Gampông. Lheueh tika bah geupeuéh manyét teurakhir nyan geuleueng keunan na woe roh. Jadi, nyang woe kon ureuëng, ureuëng pane nong ka tatanoh inan. Roh. Jak kalon suasana keuluwarga, na geumeudoa, na teuingat, na tameuseudeukah. Gobnyan teuntée meunyoe keuluwarga Muhammadiyah atau Wahabi, lôn panyöt laju kan. Nyoe tanyoe Ahlussunnah, 7 uroe 7 malam, maté dapu Teungku Imum. Maté dapu tuha peuet, tuha tujoh. Peureulée na maté dapu, tamong keunan ideh. Asai na ureuëng maté, rezeki. Nyan gob beungéh geutanyoe. Geutanyoe bék beungéh-beungéh, tadukong laju. Ha? Karena nyang geubi, bi kan ata aneuk yatim biasa, ata ureuëng mé. Cuma mubalek di awaknyan salah muphom. Na hadis saboh, "Isna'u li ali Ja'farin ta'aman yusybi'uhum." Perbuat olehmu akan makanan bagi keluarga Ja'far. Ja'far meninggal. Geuyue peugét makanan lé Nabi. Hana kalimat bahwa hinan, isna'u. Geutanyoe meunan, oh, hana tatuho taju lé, tameuhaloh, haloh bak lafai. Nyang banyak imé, na keuluwarga kamoe di Lhok tinggai, asai na keuluwarga kamoe nyang meuninggai, ijak. Imé buguri 40 boh bungkôh. Jadi, ihmalu, bawa. Bukan bawa dalam hadis, isna'u. Beutôi geutanyoe ureuëng Aceh mantong. Nyoe, hinoe hana teu'oh ilôn hantom lôn jak keunoe. Asai na ureuëng meuninggai, ureuëng inong geumé kayée. Nyan nyang mudah. Kheun awak Pidie rujée, hinoe peue? Kayée ngon magun. Kayée bu. Ka paloe lom. Kayée bu. Dia pajoh berarti kayée bu. Nyang na mudah breueh, geumé breueh. Nyang peumurah ngon keue kai geusukat. Saboh kai. Nyang kriet ngon likot kai geusukat. Nyang geumé teutap na. Lakoe keumawe na leubeh keu rumoh geutiji geumé. Na mudah minyeuk geumé. Ka padub ka eungkôt, kayée, breueh, minyeuk. Na mudah capli, na pula capli, mé capli. Na tomat, pula tomat, na bawang, mé bawang. Hana pula peue nyang na i rumoh geucok geupeue geumé. Trok keudeh, keubiasaan kan hana geupakèk rumoh ureuëng meuninggai. Seulama mantong manyét di rumoh hana geupakèk. Diyueb lam lampôh, dak keulah rumoh jiran. Beutôi, meunurot hadis, isna'u, bikin makanan, dan hana geucok ata di rumoh ureuëng maté. Breueh inan, minyeuk inan hana geucok. Geumé laén. Jadi, isna'u meunurot hadis beutôi perbuatan geutanyoe. Geuyue peugét makanan untuk keluarga ureuëng musibah, geuyue ajak makan bersama dong. Ujong hadis nyan hana jeuet lôn lé. Karena gobnyan teungoh musibah, biasa geutanyoe musibah, hai bajeuet makanan, geuajak makan bersama. Dan meunyoe mungkin, tapeu'ah. Nyan, tadi beutôi. Bék ya, droeneuh asai ka dibaca hadis ka ya, neudeungoe beugét peue atra baca. Hana ihmalu, bawa makanan tidak ada. Isna'u, bikin makanan. Dan yang namanya tabikin makanan, bék tacok ata ureuëng keluarga ureuëng meninggal. Ya, mudah-mudahan. Jadi, ya.